Elazığ'ın Gazi Caddesi üzerinde bulunan Öncü Döner'de yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın, itfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangında dumandan etkilenen 2 çalışan hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgilere göre, tezgah bölümünde henüz bilinmeyen bir nedenle başlayan yangın, kısa sürede iş yerini sardı. İçeride bulunan müşteriler ve çalışanlar, yoğun duman nedeniyle güçlükle dışarı çıktı. Olayın ardından bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesi sayesinde alevler büyümeden kontrol altına alındı. Yangın sırasında dumandan etkilenen 2 çalışan, olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Yetkililer, yangının çıkış nedenini belirlemek için detaylı inceleme başlattı. Fotoğraf çekin, bakın herhalde.